dufite abagabo batazi icyo bashaka. Pusi ari koherereza ubu amahurunguru. Pusi reka kohereza amatotoro. Pusi reka ego ko Elisa. Niba hari umugabo ushaka kugira ikintu avuga aze kumbwira muzamure. Oh, thank you very much, guys, and have a lovely day. Wait a second, Fulgence. Yeah. Wabwanga ati uri umurundi uvuga ikirundi reka kugira. Listen to me. Yeah. Before you get the number. Yeah. Click on her name. Yeah, I tried. Listen to me. Yeah. Click on her name. Click on your name. You do? Check down there. There is a gift. Gift. Okay. If you click on her name, you will see the gift. The gift. You see the box? Yeah, I can see it. Okay. So go. What do you see? Read for me. There is views in there and. Okay. Yeah. Send the gift to her. Send her gift. All right. No worries. I send the gift later on. All right. Do it. Okay. I get too easy. Thanks, guys. All right. Thank you, guys. Bye. Yeah. Bye, guys. Ubwo gift uzayibona muri 2 weeks. Mutamba dufite undi. Ngo justice for you. Ni Paramount yahinduye izina arapfuye. Liza urihe? Liza, are you ready? Let's go. Uretse gato. Bari kukubona ntabwo bari kukubona. Bagabe bagiye. Dufite abagabo batazi icyo bashaka. Pusi ari koherereza ubu amahurunguru. Pusi reka kohereza amatotoro. Pusi reka ego ko Elisa yibereye kwa ndapfuye. One. Iki ngiki kamaze nk'iboroki. Turi kugira gute? Twagiye tuvuye kambazanira umwana bita ndapfuye. Okay, my people, nabuze umukobwa uza gufata muri uyu mwanya. Niba hari umugabo ushaka kugira ikintu avuga aze kumbwira muzamure. Harimo umwanya w'umugabo umwe ushobora kuza kugira ijambo avuga. Baze kumbwira muzamure. Ndapfuye. Exactly. Bamwita Elisa. Okay. Jamie. Tuvuyeyo dufite umuntu bita wapuju. Akoshemana. Ikintu mbashije kubona rero ntabwo amasura yanyu agurisha, ahubwo umudomo mufite niwe ugurisha. Muri kuvuga mwibitseho umunwa muravuga koko. Naje gusanga kuba mutinga bitabuze. Naje gusanga mundusha umunwa ari butuma babatamo kuko. Ndabareka mwivugire kuko naje gusanga umunwa wanyu ari bukora. Nabagaye. Naje gusanga ikintu mwibitse hari umudomo mu wundusha ariyo mpamvu. Kuko ntibyumvikana uburyo. Naje gusanga
Use wavuga iki? Jemmy mufungure mike zanyu Jemmy. Reka nkubwire ngo Mbaye neguye, mbaye nsubiye inyuma. Reka mvuge ijambo rya nyuma ngende mve kuri live burundu. Thank you. Jenny, congrats. Akabi ni ukwizanira umwana yangiza akaba ari gukora Gukuraho ibintu Nziza agahinda karamwishe. mumbare mu ndebere ngo ibaze kuzana umwana ngo Jenny mani nje bamwizanye none nkozeho nyagukubitwa n'inkuba abibariye no friend wanjye arimo try much ye ntabwo ndimo kuburana. Nyamara hano muraza gutungurwa nababwiye ngo uretse gato Kimu hano baravuga ngo ubwiza bw'umukobwa bumutwara ibwami ubwenge bukamutizayo memuretse murana uko kweli mwanyweye mu menyo y'abasetsi uvuga ukuntu ngo dufatanye ihari umwanya wawe ni wewe kubayoboye kuko ndashaka kugira ngo mu kanya baze kuvanamo muri uyu mwanya urumva munkure mu turebe ngaho ngo dufatanye n'inkora live ntatangora yo nzahita ndeka gukora ama live ndapfuye ibintu by'isi maze ariko Bianca in the house nukuvuga ngo hano dufite nukuvuga ngo team Lion, thank you. Lion Urakoze. Thank you. Thank you so much Elsa. Thank you so much. Thank you so much. Lion, thank you. Muceceke mami unmute your mic fungura kamera yawe Ngiye gushira kamera hanze. 1 second. Oya ntabya my friend ntabya 1 second. Come on, you ready to open the camera? 1 second for what? Wazamutse twiteguye kweli. Use niba nambaye ubusa. Ni gute utinyuka kuza imbere y'abantu 500 wambaye ubusa? Zeke imugisha. Fungura kamera. Fungura kamera. Thank you so much. Fungura kamera. Ego, come on. Lion, thank you. Urakoze. Wabonye ko Lion ari kunamo. Mami uri he? Kuri ndahari. Ego ko Yesu wanjye Kimu turashize. Pusi. Uri ni hotera rishingiye ku Kimu oya. Elisa yapfuye. Lion, thank you so much. Urakoze. Thank you Kim. Fungura kamera. Thank you Elsa, thank you Pussy. Hi Pussy. Yende gake. Uyu munsi yaje yisize ibintu bita insenda anazikaraba. Aha neje simbizi niba ari ryari buri munsi yaje kwimubisize insenda. Ntabwo dufata nzi kwinginga amanuka n'undi munsi ntabwo ushobora kuza kubahuke gusabe gufungura ntufungure mba numva nanarira reka nzamura undi muntu mushya mu mitwe mike zanyu nuvuga ngo hano ariko ngwaze nkawe ijuru ko umuntu akizwa ari ntabwo afite waceje umuziki ukara ko batahita bagutama Gashere fungura kamera yawe nudaci umuntu akizwa ni fungura kamera turebe Kanze nyifungure. Abantu muri hasi niba uzamutse ugomba kuzamuka kamera witeguye kwitwifungura turashize takakana Yego kuma. kaho wite Ni byiza meze mute? uherereye he Kampala. ndeba reko nyabo Ale sef. basizotia Bulonje. kale situka tukulabe situka bwekibera Namba David abiwamvu. kale situka nze sifayo Banange godifaza chichi. babaye kati kugamba situka nogana sha salimiya gakimu garuka mu bwami bwawe
ubwoba mfite duva mu ndameze ngo boss ready, fungura mic ya, fungura kamera. Turashize. Ndagira nti. turashize. Wow. Ora muri disiki kuri. Wow. Ura. Bite. Ni byiza. Amakuru. Makuru. Beza. Thank you. Turakwishimiye. Uri kuri gatandatu kandi nyirubwatsi. Ariko ndashaka umuntu uvana Ivona, bantu banje Ivona, abantu basi ntimukore kuri goro, munkorere kuri Ivona. Ntimukore kuri goro n'ubundi mwayirebye nk'ibiti nkaze kujundika, nimunkorere kuri Ivona. Yeah, ni one blessing. Thank you. Thank you. Oh my god, you guys are so nice. What a dance party. Thank you, Elsa. Thank you. Oh my goodness. Thank you Mugisha. Thank you Mugisha n'abandi bari gukora kuri goal. Thank you so much. Muri kumva ngo where is Juliet wangura hese shaka ndi mu bishanga. Thank you, Elsa, so much. Uyu wa mbere w'amateka. Thank you. Uyu muntu nshana izina ryawe ririho ariko thank you for giving us heart. Thank you. Mukomeze mukore kuri goal shango muri kwira nk'ikibuto ngo nkanze kujundika. Nibyo. Munyereke ko atari ibyo nukuri. Goal yego kamana nubwo yajya mu kimwe cya kabiri. Kwa Juliet arahari se? Ndahari. Ariko anti nagoshizeho ka kantu rega. Nagashizeho do. Umupfumu banze umuti washize. Umuti washize. Ongera. Katurebe dawa y'umupfumu ni wari kiri bumare. Ongera ko nakwiganya none byaciyemo. Aha. Banza wa muti ujye ukora mu kanya ashoboye kumanura hano nkaguma ndimo ndivugishwa hano. Uretse gato. Fulgence, uretse gato. Fulgence. Muribe Fulgence. Fulgence. Yeah, man. Uranyumva? Yeah. Ni sawa? Wari usabye kuzamuka. Aha. Yeah. Turakumva. Namahoro bigenda. Wiki? Eba Kirundi kirananira kuvuga mvuga Icyongereza. Kirangora gutoya Kirundi. Okay, you want to talk to who? I want to talk to Juliet. Okay. I'm here. How are you, dear? Yeah, how you going, Juliet? Yeah, I'm okay. Yeah. This group is awesome, but like where you live? We live in Kigali, Kigali. Rwanda. Okay, very good. Now I live in Australia. It's been about 16 years since I've been home, but yeah, I thought I'll get on the chat seeing you guys, so I thought I'll join for a little bit. Okay. Yeah. We're happy for you. We're happy to see you in this panel. Yeah, but what do you do for work? Yeah, I'm a journalist. Ah, nice. Oh, I would like to get your number if that's all right. My number. Yeah. Okay, I'll talk to you in inbox. Okay. Oh, you sent me inbox. Thank you. All right. Thank you very much, guys, and have a lovely day. Wait a second, Fulgence. Yeah. Wabwanga ati uri umurundi uvuga Ikirundi reka kugira. Listen to me.
Yeah. Before you get the number, Yeah. click on her name. Yeah, I tried. Listen to me. Yeah. Click on her name. Click Uh, on your name. You do? Check down there. There is a gift. gift. Okay. If you click on her name, you will see the Yeah. gift. The gift. You see the box? Yeah, I can see it. Okay. So go. What do you see? Read for me. There is views in there and Okay. yeah. Send the gift to her. Send her gift. All right. No worries. I send the gift later on. All right. Do it. Okay. I get too easy. Thanks, guys. All right. Thank you. Thank you, guys. Bye bye. Yeah. Bye bye, guys. Turashize. ariko nagorwa ubwo gift uzayibona muri 2 weeks. nagorwa mwogowe hano hantu Mutamba wagorwa. Mutamba dufite undi. Ngo justice for you. Muretse gato. justice for Mutambo, for me, justice for Hello. Hello. Guys. Hello. Mu meeting make zanyu. Hey. This is Ezekiel. This is Ezekiel from Kinyarwanda kabisa. Uganda. This is mu Kinyarwanda. This is. Uravumwa niki? Ntabwo nzi Ikinyarwanda biraho muraza kunsaka gusa Kivuge twumve. jewe ndo yaroko yo kunzi nkuryama nkayo ndagerageza gakeya. Aha. Ayima. Ntugamba ki? Urakarama ndi umuhima umurundi umwe noneho mbabeshye. Ayima muhima. Yewe, umeze ute wacyata? Yebare kandi shungugirenda. Ndayirege ubuzima rayirota. Uri wowe. Ntugamba ki? Ndiyaho ngumire amagara n'amaronge. Amagara ni marungi. Ayima. Uri urabe ibikazi. Ahubwo se kugiye kunyikisha amenyo ndaza kurara he? None umva ese Karame. urashaka kuvugisha ndi muri aba bana bakunze nti Aba bantu ukuntu mbareba just have come only one thing before I show my back and is increasing. Mu bose nkuko bareba I want to appreciate. where you located? Where you are? Where you located? Where do you live? I live in Kampala, Entebbe. Uganda, Entebbe. So I want. Can you pick one lady right here? Then talk to her. There is someone who is just jolly and humble called Lisa Ope. Lisa Ope, please. I'm happy to see you, madam. Thank you. This is Mr. Ezekiel from Entebbe, Uganda. Okay. I'm happy to see you. Just know, reka mbikubwire n'abandi babyumva neza. Just know uri umukobwa mwiza cyane. I appreciate it. Cyane. Thank you. Ezekiel, uragurisha inka? Ariko ntabwo nzi. Inka urayitanga kuri Ziza? Jewe. Ibyo ni ibintu tujya duhoramwo n'ibyo dutanga duhereza abantu dukunda. Nuva ngo Ziza vuga ijambo ry'umuntu twumve. Ezekiel. Jewe. Yego. N'ubundi mfite inka nta kindi iwacu naho ngaho ntunga mu mpororo. Ayima mwana wa ntungamo ndagira nte. Mpororo ntungamo. Mama turasana y'inka. Mu nshenyi za rubanga. Ayima mama ayo sana zo mu nshenyi za rubanda.
ariko menya urantuka nkumvira utinye ntabwo namenyera ibintu byo kumema ndaza kurira. ntabwo nongera izo arasa n'amata. Aha, menya umuntu yirirwa afite umwera wo ku maso no ku mutima nijoro arota nabi, arota agwa mu myobo inzoka zimurya. Rero mujye mwimenyeza ibintu byiza. Ngaho ndagira ngo ubwire ijambo iyo nkwiye ngaho twagiye dukeneye ijambo riremereye kuri list wakunze. Ariko uyu muntu mana yanjye, uyu muntu nambona negewe nkamuganiriza gusa tukaganira, nkamubwira ibyifuzo byanjye gusa, nibyo nifuza. Ibyifuzo wabivugiye aha? Icyifuzo cyanjye cya mbere, ntabwo rero ngo uyu muntu akeneye kugira umuntu wamukunda akamuha urugo rwiza, akamuha mana yanjye, atari ukujya muri menshi yo kujya aho ngaho gusa, ariko ari umuntu mana yanjye, ntabwo nzi ko nabisobanura. Mwavugisha ikinyarwanda ntazi, ariko nagerageje yo kunzi nk'uryama nkayo. Vuga igihema, vuga ikinyankore ndagisobanura. Mvuge urunyankore. Vuga urunyankore ndamusobanurira. Weza nakushemerwa Liza ngo arumva yaje mu ijuru agurutse. Komeza. Tangiye kutubeshya urarwumva? Godfather witubeshye. Umwana yumva urunyankore. Namenye urunyankore. Yes. No manyankore hanga kuyabena hango muri Afrika. Abantu ba Rwanda narabishima akabataho umutima n'ibitekerezo yavangaje. Kabisa rwose imitima n'ibitekerezo yabishyizeho. Urareba abantu bose nkuko barahanga ni abantu beza pe. Ariko Liza nyowanshemeza mnonga. Thank you. Muri make reka mbabwire ijambo rinyuze, mpendere mbwira uyu muntu ikinzanye ahangaha, nyimubwire, reka ndibwire rusange ntaramubwira icyo nshaka. Nujya ureba abanako ko benshi bakubabariye bagupfaho, ntuzibwire ko bagukunze cyane, ahubwo aho uri niho bagushaka. Numara guhindura ukaba neza uzagira abanzi. Tangiye kuzana ya migenurano y'abantuza, tangiye kuzana kagahinda ko nazo ubugingo byo ugarutse uti. Reka mpendere nibwira Liza icyo nshaka. Liza, ndashaka kuba inshuti yawe gusa, ntacyo nshaka ikindi. Turashize. Uragurisha inka? Ibindi twivuganire. Urakoze cyane. Iyo uvuze ijambo kugurisha rirankanga. Iyo uvuze ijambo kugurisha rirankanga, vuga utunze inka. Utunze inka? Oya, ego. Liza uramugabira? Mukuri. Ati mukuri. Liza bakugabiye inka? Ariko ubaye wima nk'uyu muntu waba ufite ubwenge pe. Mukuri kwima ntabwo uba ufite ubwenge. Urakoze cyane. Ngaho iyo nka genda uyivunje mu ntare uyohereze. Thank you so much. Iyo nka yivunje mu ntare uyohereze zamuke tuyirebe. Siko bimeze se? Izaza narashaje. Urakoze cyane kuza ukarangiza ibyifuzo byawe, reka dukomeze ibyatuzanye. Uranyibye koko. Twibye kakabando kagure Godfather. Mubwire wa mugabaze dore Sharon yaje ariko cyeze. Baritazari wa turagowe. Sharon ko wakererewe ku kazi? Sharon ko wakererewe kuri shift. Mumbabarire manze mumbwire noba Yvonne ari uwa nijoro, banze mushimire pe. Niwe Yvonne bahiza ari hano. Niko mukunda kwirukana, ntabwo nirukanye bake. Urumva ibi ngibi byo kuza kuri shift ukererewe, keba nayo nakumvikane. I will send you the warning letter. Urumva masaha ngahe? Atatu. Dore goro isigaranye iminota. Yuza kuburanga n'uburanga bwawe, igoro ibisiganye iminota 40 gusa.
warebye bwo kudasiganya iminota 40 kweri. Mumbabarire ababyeyi ntabwo nzongera gukererwa. Okay. Uzongera gukererwa ku kazi. Timuriza. No ndebera hasi muri comment. Timuriza abashu abahaye imitima bose. Ariko Liza. Timuriza abahaye. Nababwiraga ngo bari he, abashu banjye bari he. Janvier ntago nzi niba ari mu kazi, sinzi aho yaburiye. Bahizi abantu musharinge bahizi mu mumpere link. Ari hewe. Mumpere. Tore Cedric ngo turahari. Ndashaka mumpere bahize. Cedric najye kunzanira Janvier. Yakunzanira Janvier ngiye natwe twabashu badanje. Ariko wamugani Janvier ko adahari. Janvier ntaho harerega niyo mpamvu mbayeho no. Yori arahari. Sinzi aho yagiye. Arahari. Welcome. Ayori. Jamie ndebera Jamie. Yori ari hano se? Katara sha. Niko wari Sinzi umuntu mbonye meze nkawe. Sharon wi. Subuwe mu nkura hawe. Uratangiye kuburana kandi mukanya aravuga. Bahizi yaje. Hana hikaraga wowe uri aho ngaho. Bahizi bebe. Where are you? Nsubiza umwanya wanjye abafana ntabwo bari kumbona neza. Nawe rero tukabonye icyo kije. Yo. Nibwo uri kuza. Hano ko dusaranganye ubona tugundira ntumuze. Ugundira iki? Ko mushaka nishingo muri big screen kandi hano turi gusharinga kugira ngo umuntu wese agireho. Uyu ni ugiye? Ni ugiye? Oya ni ijoro. Nubundi juru. Ni network garage. Nubundi juru yakoraga nk'umupatayimu. Nubundi juru ntabwo ari full time. Sharon batangiye kumutamo. Thank you. Nubundi juru yari muri stage. Uyu muntu rero ari kudutamo tukamubura. Nkayoberwa izina rye sha. No, hariho drapo y'u Rwanda. Wow. Okay, Rwanda, thank you Rwanda. Rwanda, thank you. Numva rugwamagara host. Yeah, kandere. Umuntu mpamagaye witwa Fiston ndakwitabye. Twagiye mu kanya gato tugiye kugira harabura iminota mike. Tukajya muri dating. Timu Baritazari. Ku minota 45 abanyarwandakazi kwinjira mu rugo no kuvuga ngo inzu idafite imiryango ntibaho. Ariko se Jenny ko ni kuzamura ntibikunde bikikaraga gusa. Wamubonye? Thank you Calvin. Dangote. Si Dangote. Mwabibonye. Uyu ni rugiye? Jamie nabonaga ari mubyaye nawe ahise agenda sispa byaye. Ariko se ntuza ko yacecetse yagiye he? Bianca ari he? Liza. Bianca yiturije nge nawe turabatura ese ubu wavuga iki god? Numiwe Nge na Bianca twavuga iki tuvugisha? Rwanda buryo uvuga abatarabona sheri. Iyo umaze kubona uricecekera buri amagambo. Ushaka gukora kuri goal reka mbe manutse ngiye kubikora nciremo ikarita yanjye ndebe iki. Mureke umwana amanura intare. Umwanya wawe urawutegereje mureke umwana azamanura intare. Thank you Calvin. Calvin reba uri muri big screen. Ariko mwebwe Sara ntabwo ari kugaragara. Thank you Calvin. Hey guys, I'm back. Uyu munsi ko waje wirabura. Welcome back Jenny. Jenny yiteguye akazi. Sara uri kwimara pe. Nahoze hasi kutukasare. Urumva? Thank you Calvin. Thank you Dangote. My Dangote. Thank you. No kuvuga ngo gahunda ukuntu iteye urumva? Gahunda ukuntu. Nimwitegereza. Ko naravuze indura aho nahereye. Hey Joranga, ona amasasa. Juliet arashaka kuvuza induru. Agira umugabo umuvugisha induru.
aho nahe ibaze kuba amasaha 3 ntaravuze induru kwibaza ntago ndabivuze urayivugije yivuye inyuma That's what I was saying. Ego. Thank you. ubonye umuntu ukuvugije induru Yay! Ndumuvuza ndure rega nje. wibuke ko umuntu uvugishije induru ari umugore w'abandi. we mbonye ari umugabo Yitwa Calvin. Okay. sasa umutipe hari Ntabwo nongera Guys, I'm here. ese wenda kugaragara cyangwa We can see you. nuko ntawe ukwitayeho. Ese we nanjye ndiho cyangwa muri kumbona? umwanya rero kwenda kugaragara we Ibi ni ikindi kubona. Thank you Mugisha. hey Hey! ko naguhaye gift ukaguma muri ayo utanshimira urambona Inde. Kimuha gift. mbona nayimuhaye Okay. Yega ninjye uzi gushimira. Oh, thank you. Gira nabyo nabonye. Oh my god. nayimuhaye Yay! Ubu twagaruka mu kibuga gace gace. Ese Kim. Thank you, Sherry. Thank you, Calvin. Calvin, ntagire ukuganga wumva umeze neza. Ntugire ikibazo. Ntugire Ntabwo twahurira kwa Eric. Don't worry. Calvin, thank you. Yeah, thank you. Jendi usigarana iminota 3 nkakubara muri big screen niba nubura umuntu Thank you, Calvin. mbona mukamwumva abantu nkaguma muri usigaranye iminota 3. Urakoze kumfubura uvuye ku 4,000 ungeje kuri we na Mugisha Imana ibaho. ngo abakoze ngo